Silencio, una fábula. Por Edgar Allan Poe. Los pináculos de las montañas duermen. Los valles, los riscos y las cuevas están en silencio. Escúchame, dijo el demonio mientras colocaba su mano sobre mi cabeza. La región de la que hablo es una región deprimente en Libia, junto a las fronteras del río Zaire. Y allí no hay quietud ni silencio. Las aguas del río tienen un tono azafranado y enfermizo y no fluyen hacia el mar, sino que palpitan eternamente bajo el ojo rojo del sol con un movimiento tumultuoso y convulsivo. A lo largo de muchos kilómetros a ambos lados del lecho fangoso del río hay un pálido desierto de gigantescos nenúfares. Suspiran unos a otros en esa soledad, y extienden hacia el cielo sus largos y espantosos cuellos, y mueven de un lado a otro sus eternas cabezas. Y hay un murmullo confuso que sale de entre ellos como el torrente de agua subterránea, y suspiran el uno al otro. Pero hay un límite en su reino, el límite del bosque oscuro, horrible y elevado. Allí, como las olas que rodean las Hébridas, el sotobosque se agita continuamente. Pero no hay viento en todo el cielo, y los altos árboles primitivos se mecen eternamente de aquí para allá con un sonido estridente y poderoso. Y desde sus altas cumbres, uno a uno, van cayendo rocíos eternos. Y en las raíces yacen extrañas flores venenosas retorciéndose en un sueño perturbado. Y en lo alto, con un susurro y un ruido fuerte, las nubes grises se precipitan hacia el oeste para siempre, hasta rodar, como una catarata, sobre el muro de fuego del horizonte. Pero no hay viento en todo el cielo. Y a orillas del río Zaire no hay quietud ni silencio. Era de noche y llovía y al caer era lluvia, pero al caer era sangre. Y me paré en el pantano entre los altos y la lluvia cayó sobre mi cabeza, y los lirios suspiraron unos a otros en la solemnidad de su desolación. Y, de repente, la luna surgió a través de la fina y espantosa niebla, y era de color carmesí. Y mis ojos se posaron en una enorme roca gris que se alzaba a la orilla del río y estaba iluminada por la luz de la luna. Y la roca era gris, espantosa y alta, y la roca era gris. En su frente había caracteres grabados en la piedra y caminé a través del pantano de nenúfares, hasta que me acerqué a la orilla, para poder leer los caracteres escritos en la piedra. Pero no pude descifrarlos. Y estaba regresando al pantano, cuando la luna brilló con un rojo más intenso, y me volví y miré nuevamente la roca, y los caracteres eran desolación. Y miré hacia arriba, y allí estaba un hombre en la cima de la roca. Y me escondí entre los nenúfares para descubrir las acciones del hombre. Y el hombre era alto y de figura majestuosa, y estaba envuelto desde los hombros hasta los pies en la toga de la antigua Roma. Y los contornos de su figura eran confusos, pero sus rasgos eran los de una deidad porque el manto de la noche, y de la niebla, y de la luna, y del rocío, habían dejado al descubierto los rasgos de su rostro. Y su frente estaba alzada por el pensamiento, y sus ojos desorbitados por la preocupación, y en los pocos surcos de sus mejillas leo las fábulas del dolor, el cansancio, el disgusto por la humanidad y el anhelo de soledad. Y el hombre sentado sobre la roca, apoyó la cabeza en la mano y miró hacia la desolación. Miró hacia abajo, hacia los inquietos arbustos bajos, hacia los altos árboles primitivos, y más arriba, hacia el susurrante cielo, y hacia la luna carmesí. Y me tumbé al abrigo de los lirios y observé las acciones del hombre. Y el hombre tembló en la soledad, pero la noche decayó y él se sentó sobre la roca. Y el hombre apartó su atención del cielo y contempló el lúgubre río Zaire, las aguas amarillas y espectrales y las pálidas legiones de nenúfares. Y el hombre escuchó los suspiros de los nenúfares y el murmullo que surgía de entre ellos. Y me quedé cerca de mi escondite y observé las acciones del hombre. Y el hombre tembló en la soledad, pero la noche decayó y él se sentó sobre la roca. Entonces bajé a los recovecos del pantano, y vadeé lejos entre el desierto de los lirios, y llamé a los hipopótamos que habitaban entre los pantanos en los recovecos del pantano. Y los hipopótamos oyeron mi llamada y llegaron, con el gigante, al pie de la roca y rugieron fuerte y espantosamente bajo la luna. Y me acerqué a mi escondite y observé las acciones del hombre. Y el hombre tembló en la soledad, pero la noche decayó y él se sentó sobre la roca. Entonces maldije a los elementos con la maldición del tumulto y una terrible tempestad se desató en el cielo donde antes no había viento. Y el cielo se volvió lívido con la violencia de la tempestad, y la lluvia golpeó la cabeza del hombre, y las aguas del río descendieron, y el río se atormentó hasta convertirse en espuma,
y los nenúfares chillaban dentro de sus lechos, y el bosque se desmoronó ante el viento, y resonó el trueno, y cayó el relámpago, y la roca se balanceó hasta sus cimientos. Y me quedé cerca de mi escondite y observé las acciones del hombre. Y el hombre tembló en la soledad, pero la noche decayó y él se sentó sobre la roca. Entonces me enojé y me maldije, con la maldición del silencio, el río, los lirios, el viento, el bosque, el cielo, los truenos y los suspiros de los nenúfares. Y se quedaron anatemas y quietos. Y la luna dejó de tambalearse en su camino hacia el cielo, y los truenos se extinguieron, y los relámpagos no destellaron, y las nubes quedaron inmóviles, y las aguas descendieron a su nivel y permanecieron, y los árboles dejaron de balancearse, y en los nenúfares ya no suspiraban, y ya no se oía el murmullo entre ellos, ni sombra alguna de sonido en todo el vasto e ilimitado desierto. Y miré las características de la roca, y fueron cambiadas y los personajes eran silencio. Y mis ojos se posaron en el rostro del hombre, y su rostro estaba pálido por el terror. Y rápidamente levantó la cabeza de su mano, se puso de pie sobre la roca y escuchó. Pero no se oía ninguna voz en todo el vasto e ilimitado desierto, y los caracteres sobre la roca eran silencio. Y el hombre se estremeció, volvió el rostro y huyó muy lejos, a toda prisa, de modo que no lo vi más. Ahora hay hermosos cuentos en los volúmenes de los magos, en los melancólicos volúmenes de los magos, encuadernados en hierro. En ellos, digo, hay gloriosas historias del cielo, de la tierra y del poderoso mar, y de los genios que gobernaron el mar, la tierra y los elevados cielos. También había mucha sabiduría en los dichos que decían las sibilas y cosas santas, santas se oían en la antigüedad por las oscuras hojas que temblaban alrededor de Dodona. Pero, vive Alá, esa fábula que el demonio me contó mientras estaba sentado a mi lado a la sombra de la tumba, la consideró la más maravillosa de todo. Y cuando el demonio terminó su historia, volvió a caer dentro de la cavidad de la tumba y se rió. Y no pude reírme con el demonio, y él me maldijo porque no podía reírme. Y el lince que habita eternamente en la tumba, salió de allí y se echó a los pies del demonio y lo miró fijamente a la cara. Gracias por acompañarnos en la obra del silencio, una fábula. Por Edgar Allan Poe. Esperamos que haya disfrutado esta historia y, si lo hizo, considere darle me gusta, comentar, compartir y suscribirse.